كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. 780-нчи гьадис. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Пайхаммар айтды, алайгьиссалату вассалам: «البسوا من ثيابكم البياض». Сиз сизин опуракъларыгъыздан акъ опуракъланы гийигиз, деди. «فإنها من خير ثيابكم». Акъ опуракълар сизин лап да яхшы опуракъларыгъыз деген. Муна бар, акъ базагъа гелейим. Сизин лап да яхшы опуракъларыгъыз, деди. «وكفنوا فيها موتاكم». Акъ опуракъларыгъыз да булан оьлгенлеригизни де акъ затлар булан гебинлегиз, деди. Гёр, бу гьадисде англашыла, Пайхаммар акъ затны гийигиз деп буюра, дагъы затны гийме ярамайгъан зат йимик англашыла, тюгюлмю? Мен сизге баянлыкъ бердим башында ярайгъанлыгъына, алимлени сёзлерине. Лап да яхшы опуракъ, акъ опуракъ. Гьа, алдагъы гюнлерде, масала, къатынланы гёрген эдим. Бары салатдан, масала, ала барып яшыл къумачдан гебинлеме. Алып къойма ярай, ярай, болса да яхшысы агъы. «فإنها من خير ثيابكم».